want to ask any question? You want to ask? Yes. Сам даже что такое медитация и как понять, что ты действительно находишься в медитации, не ум обманывает тебя? What is it meditation? What does it mean meditation? How to understand that the person stays in real meditation and the mind doesn't cheat him. It doesn't mind games. So first thing you have to understand what is meditation. So meditation, maybe you go back. Who want to translate? Go back, sir. So, first thing you have to understand what is the meditation. So, meditation is a state of mind thoughtless, no any mind. Thoughtless consciousness. So, no any thoughts, no any words, absolute nothing, absolute blank, absolute emptiness. This is a state of meditation. But before meditation, in Patanjali Yoga, way of yoga, Patanjali say prospects. In Hindi called dharana. Dharana means prospects. So which is this meditation you doing, this technique, that technique, whatever you trying to do meditation. This is not meditation. This is only prospects. You want to go in meditation. How long, till when you doing, it is not meditation. It is just prospects. It is techniques. And techniques is not meditation. So anything is happening in meditation, any experience coming, anything, sometimes you very big, sometimes very small, sometimes very high, sometimes very new things are coming. Just this understand, it is not meditation yet. Meditation when will happen? Once. Once you go in meditation, then you go forever. And this takes time. In this meditation, you go in meditation takes long time also. Depend on you. How much you want, how much you longing. If your thirst is very now full, 100% can happen now. If thirst is not fully, not total, then takes time, slowly moving, going. And every day you doing meditation, this is you trying to go in meditation. It is not meditation. You try to do this technique, that technique, this retreat, this group, that thing, many way you want to try. And once it will happen, which day you are right, which day you are right, which day you are ready to lose your ego, finish your ego, finish your mind, then it will happen. Then mind finish forever. Then you in meditation. And this state, and when you coming in meditation, you sit, close eyes, 2 hours, 3 hours, 5 hours, 10 hours, you can sit. Just close eyes, open eyes, look the watch,
5 hours finished. Что закрываете глаза, смотрите, Looks like 1 minute. смотрите на часы, No time, 5 часов как 1 минута. no mind, Нет, no thoughts. нет ума, нет мысли, This is state of meditation. нет времени. Это состояние медитации. This is a state of bliss. Это состояние блаженства. Just you in bliss. Просто No блаженство. mind, just empty. Там нет Time is gone. You can sit hours and hours. Вы можете часами Just you close eyes, time is сидеть. finished. Просто Open закрывайте eyes, глаза, world is there. и время заканчивается. Then mind come. Открывайте глаза, As you open eyes, mind come. Close eyes, и снова mind finish. приходит ум. И снова начинается. This is the state of meditation. Это и есть But состояние before, медитации. we doing prospects. Many techniques. Ну, Trying to мы go готовы. in this way, trying to go in that way, listening, reading, Читаем, music, слушаем, dancing, танцуем, используем singing, техники, sitting, and many other meditation techniques. Существуют which you разные like to go, медитации, которые you могут do. вам нравиться. But this is not meditation. This is way. Да, This is path. но это не path медитация, of это meditation. путь And meditation is destination. А медитация это When конечная you цель. come in. But this is path. And many path. Many Тут очень много путей. different type people, different type they going. В зависимости от типа людей, Like- люди идут разными путями. You have to go in one mountain, Ну, вот, допустим, on the peak. забраться на пик горы, Somebody go walking, кто-то идет пешком, somebody go by car, кто-то на машине, somebody go by horse, кто-то на лошади. but has to reach in peak. Но все хотят And this peak is meditation. This peak is bliss. Это вершина есть Meditation, it means блаженство, есть медитация. no thoughts, thoughtless Это consciousness. состояние без No мысли. any thoughts. Ни единой Close мысли. eyes, finished. Вы закрываете глаза, все заканчивается. And then you be in this bliss, in this state. In this state you be, meditation state you be. Sometimes can be in life, full life. Sometimes 2 lives. И может потребоваться для этого Sometimes жизнь. only 1 life. Одна жизнь, 2 жизни. And then if anybody has to go in enlightenment, Если кто-то become enlightened. This also called enlightenment. Это состояние, This bliss state also called enlightenment. состояние блаженства, это тоже But- просветление. Still, you can come back as a mind. Ну, You can come back as a man. все же Can come back. вы можете вернуться Because your- в качестве человека. Seed is not finished yet. Потому что ну, как бы зерно эго еще не закончилось. And Patanjali said about 2 type enlightenment. В Патанджали One he said, двух типов Sabij. просветления. Sabij means enlightenment with the seed. Seed is there. Первый путь And one enlightenment, просветления, more up, он еще he остается. says nirbij. Nirbij means seed finished, without seed. Seed is birth. Второй Seed тип is finished. просветления, когда заканчивается вообще And всё. then when anybody go in nirbij, then he cannot come back. This is real По enlightenment. второму типу просветления это Then настоящее he get the knowledge, his third eye open, получает много all знаний, knowledge he knows, everything he knows. получает доступ ко всем знаниям, So открывается третий as глаз. you going now, you going in prospects. Сейчас вы готовитесь. Is in Hindi calling dharana. Then dhyan. Dhyan means meditation. Then you coming in meditation, in bliss. Потом близ. Here you can be, here mind is finished, ego is finished. Ум заканчивается эго. You can in bliss state. Вы можете находиться Just в in bliss, блаженстве. bliss. You can be always joy, bliss, Вы испытываете состояние No. радости, блаженства. depression, Никаких no депрессий, sadness. нет печали, нет депрессии. Mind is no anybody there to be sad. Если нет And this радости, is нет stage. некого And then печали. in this stage, sometimes you living, sometimes people live one life, Это who состояние has to людей, go когда живут in одну жизнь или больше. nothingness. Who has to go in enlightenment? He be there and wait and waiting, and when you are ripe, Те, кто- when you are ready, те, кто when your body is ready, когда их тело totally готово, ready, когда вы very much compassion, too полностью, much compassion, очень много сострадания, then existence sharpen you, giving you all type of knowledge. будете изливаться на вас, и So давать- this is whatever you doing, it is prospects. Все это, что вы делаете, это подготовка. So if any type ego coming, any type mind come, Если mind у say, вас- yes, I know meditation, Конечно, у вас может появляться состояние ума, I get meditation, как он говорит, я знаю, что такое медитация. I have У meditation, меня и так медитация есть. just understand it is mind trick. Поймите, это все Mind is very clever. трюки ума. He can make you, he can show you, yes, you are enlightened, you are very big, you have meditation. Высокие состояния, да, ты уже очень But простой, ты уже say no. медитация.
no, no, no. Go on, go on, Продолжайте, go on. продолжайте. Till nobody is there to say what happening Пока us. там никого не останется, то что-либо When нужно who, говорить. anybody is there who talking mind, Если есть when he cannot say anything, then is meditation. так, медитация, когда там уже Mind никто ничего cannot не говорит. understand this thing. Ему это не понять. Mind understand what is happening. Ум всегда понимает, When что nothing is происходит. happening, then mind don't understand. Когда Mind ничего не cannot get происходит, it. ум не может Mind это cannot say высказать, it. он не может это высказать. But mind can make ego. Но, Ego can stand in any way. но эго может проявляться And в be разных aware about способах. ego of meditation. И будьте осознанны. If эго in медитации. meditation, if your ego is happening, Если even I'm very good meditator, раскрывается эго, I get good, вы говорите себе, я хороший I'm медитатор, high, я очень высоко, I'm higher soul, я очень высокая душа. understand this is mind. Поймите, это все трюки ума. Because meditation makes your ego finish Потому что more медитация and more. растворяет, уничтожает ваше эго. If with meditation also ego coming, this is very subtle and super ego. Если медитация, Meditator has super ego. у Normal people have super normal эго. ego. Very normal. Обычных людей обычно. Normal ego like I'm rich, Такие, я богатый, I'm powerful, я полон силы и власти. I have many pupils, Вы со мной там следуете. just power, money, Речь идет о власти this type или ego. деньгах, чаще всего. I have good job, У меня хорошая big, работа, big job, many people working under me. у меня хороший бизнес. So this type ego is normal ego. And this normal is not so strong. Это обычно Normal, ну, не very очень- small. не очень сильно. Any moment anybody come and crash your ego. В любой момент кто-то может прийти и Somebody coming, big one, нарушить ваше эго. so bigger than you, Приходит кто-то посильнее higher вас, than you, кто-то- your ego is и finished. ваше эго уничтожается. Somebody coming lower than you, Кто-то your ego is приходит big. слабее So вас, this is normal ваше эго ego, становится worldly ego. сильнее. But meditators get strong ego, Но у subtle. медитаторов очень сильное эго. And normal ego, worldly ego, hitting to others, showing to others, look me, I'm rich, Обычное эго I'm this, I'm that, and whole time showing постоянно the ego. демонстрирует другим какое and эго. want to make under the people, И хочет, everybody to make under. хочет властвовать над другими людьми. This is normal. Это обычное эго. Normal ego hitting to others, То есть обычное but эго направлено на meditator's других. ego hitting to himself. А эго медитатора, Killing to himself. оно направлено на самого He don't себя. want to kill to others. Он не хочет He killing himself убивать is других, It is good, он but убивает also сам super себя. ego comes, very subtle ego, Это and хорошо, has to be очень aware about. тонкое эго. Whenever ego come, Когда even in mind say, I get, даже если он говорит, I'm very big, я уже получил, я уже очень высоко. I have good У meditation, меня такая хорошая I медитация, have good space, у меня такое пространство большое. aware, Будьте осознанны. hit him, Э, say no, как бейте. has to go on, go on, go on more till nobody is inside to say Пока никто who не you are, ничего скажет. what is meditation, or you have good meditation Кто or вы, not, какая у вас till медитация. he not finish. Пока не So будет. meditation Слов. state is when nobody is there to say you anything. Состояние медитации, даже когда там никого Finished. нет, что-либо могу сказать. Then is meditation. Когда And once you go, you can't. Once you go beyond mind, no mind, выходит с you этого, go forever. Then you cannot come back. это сами всегда. Then you go out of mind, beyond the mind. Выходит This за is пределы ума. stage of meditation. Это и есть состояние медитации. So, but whatever you doing now, this is journey, inner journey, searching, meditation, this is all prospects. This is not meditation yet. This is prospects. This techniques. When you in meditation, you no need any meditation. Finish. Then you always in meditation. Now you do try to go in meditation. Then will happen. When you always in meditation. Whatever you do, no matter. You walking in meditation, you talking in meditation, you eating in meditation. Meditation means you are present. You will be here. Just you eat. Nothing else, not thinking, not going anywhere. You working anything, you are working. You drink chai, you drinking just chai. Nothing else. Only chai. Only chai and you. This is meditation. You are present. Then you enjoy the chai. Then you enjoy the food. Then you enjoy whatever you work.
then is meditation. You coming in meditation. And as you coming present, and one day it will happen. You are very, very, very present, and suddenly your door is open, and you go in meditation. So this is your door, third eye. Third eye is your door. And you have prana inside. Prana is like a seed. And slowly your seed, your prana is coming here. And when coming here, and you are present, mind is stopped, prana is here, suddenly door is open, and prana go out. And then you go in bliss. Then you go in meditation. Then you go out of body, out of mind. Then meditation happens. Then you no need to do anything, no need to try. You already, always in meditation. But before, we have to try. Try this way, try that way, try that way, many ways, many techniques, many paths. And which path you get? Like, you have room, and in your room is locked. And you have many keys. And these all techniques calls 108 techniques. Like 108 key you have. And then you try this key, put in key in lock, no. Then you try other key, no. And one key you have. One key is yours. Which day this key go in lock, door is open. Your suddenly door it will be open, and you go in meditation forever. Meditation means you are very present. Then you always there, always present. It means you will not think, you will not make plan, you will not make thought. No, thoughts will be. You make plans, you will think, but you will be very present. You are here. Here you be and thinking also. Here you be eating also. Here you be working also. You will be here. You will be present. And then is meditation. This is meditation. So just you try, whatever you try, it is not meditation yet. It is prospect. It is dharana. Dharana means prospect. Thinking maybe this way, maybe that way, try to this way, try to go this way, that way, many ways. And which way your and real key you will get when you coming more very, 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 very present. Which day you very present, suddenly you get the real your key you put and lock is open. Otherwise trying and try can do, and also no need to be hurried. No need to be hurried to go in meditation. Be try to present. No thinking I will get this, I will get that, I will be like this, I will be like that. No. Just be present. Whatever you do, be present. Enjoy this thing. You dancing, enjoy the dancing. You walking, enjoy the walk. You looking anything, enjoy the looking. Looking the mountains, listening the river, listening the sound, anything. Whatever happening, just be there. So meditation saying, no need to get anything in future. Future finished. Whatever happening is now in this moment, enjoy this moment. Be in this moment. As you be in this moment, you coming in meditation more. And one day, it will happen. You are very present in moment. You are going meditation forever. Then you go out of body, out of mind. Then meditation happens. Then you no need to do meditation, you in meditation. You always in meditation, forever. Always you go on in meditation. So this whatever you do, whatever you try, it is you want to try to go in meditation. It is not meditation. It calling this technique. Kundalini meditation, Om meditation, dynamic meditation, and many techniques meditation. This is not really meditation. This is you try to go in meditation. This is path, not destination, not goal yet. And one day goal will happen. But you have to go also. You have to do also. Because you want to do. You have to go inside.
You have mind inside. У вас есть ум. Mind cannot, I say, okay, finish the mind. Ну, вот если ты сказал, Just drop. что вы закончите, отбросьте. Stop. Просто остановите свой ум. But it is not in your Ну, hand. как бы это не ваше. If you want to stop him, he go more. Если вы хотите его остановить, он становится сильнее. You say stop the mind, he go crazy. He will become more crazy. А он становится еще более So безумным. no need to stop him. Не нужно его He останавливать. going, let him to do. Если он есть, He want to go here, he want to go there, thinking, whatever thing. думай. Wherever he want to go, you be here, let him mind to go. Здесь, Wherever he want to а go. он пусть He want to do this business, he want to do that business, that talking, this thing. You be here and let him go. Slowly, as mind energy finish, as your doing energy finish, then you going, mind become more quiet, and this quiet will you coming in meditation. More will come to yourself, coming near to you. And then one day, mind totally finished, you are very present, doing you are. Then you meditation. So this is no need to be hurried. Just you try, you do how much you want to do, this technique, this thing, that thing. Result is not in your hand. Result in existence hand. And existence very justice, when he see you are right, you are ready, you are totally perfect, then he shower. Then he giving you all blessings. And every all blessings, all knowledge, all showering will happen. And before it happen, before you not right, and if he come, it's very not good. You can kill to somebody. You have power, you can kill them. Слишком много силы, она может пойти At existence, see, when you are totally perfect. Perfect means totally compassion. Anybody killing you, killing here, like a Jesus, making nails here, nail here, making people nails. And he say, yes, whatever you want, your die will be fulfilled. If you want, I will be finished like this. Who I am to say no. And that moment in life, that moment he become bliss forever. He not like, you see how much difference. If to you, anybody just on the road, even looking angry, you are angry. Why you look me angry? Anybody say anything little bit, just shout, you are ready to fight, want to kill to each other. And look Jesus, people are killing him, here nail, he just, blood is coming, people are want to killing him. And he say, okay, this is compassion. When you have this compassion, then existence shall. Otherwise, before, if happened, you have power, supreme power, you can kill to others. Existence not killing you. Till you are not totally nuts. He will see just, okay, this body is perfect, you are totally ready, this fruit is ready. Now existence, look, now I can sing. Now I can music through this body. Then he comes, then he shouts. So one little story I say. Many thousands years before, one sannyasi, his name was Vishwamitra. Very old time, some thousands years before. He doing meditation. He did, and story is saying before he was like a king, very kingdom. He had a kingdom, big territory. He was king. And one time happened in his country, no food. Crops is finished, no food. People not get food, animal not get food, animal dying start, people dying start.
And he was worried how to Он был give очень food to people. беспокоен, как дать людям еду. Then somebody came И and said to him, однажды пришел один человек in your country, that side, in one side, и сказал, one master is living. He has ashram. в одном из His name is Vasishtha. мест своей страны живет мастер, у него есть там ашрам. And he has one cow. И у него есть одна корова. And this cow, anybody go and say to cow, give me this, she give. И это Whatever волшебная you корова. want. Что бы вы ни попросили у этой коровы, все сбывается. If this man said to king, if you get this cow, then we can get so much food and giving to people and people will not die. Достали эту корову, Okay. мы получили все, что He called few soldiers, say, go to this ashram and say, bring the cow. Король отправил солдат в этот ашрам, чтобы они He принесли was корову. king, he can say everything, he can get from his country, this is his power. Это же его страна, он мог получить все, что Few soldiers went Он to отправил- ashram Он отправил трех солдат. and then they say, we take the cow. И они сказали пастору, And мы somebody забираем корову. say to, first you ask to master, ask to Vasishtha. Ну, люди сказали, They сначала, go, конечно, у say вас, to Vasishtha, we coming from king, king order is, he order, give to cow, cow give to us. Мы пришли по приказу короля, и мы хотим забрать Vasishtha, корову. not like this. А пастор сказал, ну, I don't give like this. так не пойдет. Not like order. Я просто по If приказу, you pray, по приказу if не you смогу surrender, забрать корову. if you request, Если вы будете молиться, если вы будете even king come request, сдаваться, then просить, I can see if you what region you want very good region, может быть, если у okay, вас I can хорошая come. причина, я But могу not молиться. like this, not like a force. Но сила я ее не отдам. Soldier went back Солдаты пошли обратно. and said to king, Сказали, master saying, I don't want to give cow. мастер просил передать, что он не отдаст силой корову. He don't know the master also. King said, master say like this. Король еще не был знаком с мастером, сказал, He called, he said, many soldiers, и он отправил go еще больше солдат. and take the cow and bring here Сказал, отправляйтесь и заберите. by forcing. Просто силой заберите корову и приведите. How he can say to me no? Как какой-то мастер может мне сказать нет? Many soldiers went. И просто огромная армия. Master отправилась. is there, standing first. Мастер стоит Waiting. там у ашрама, They said, we want to take your cow. ест, и ему сказали, She said, вашу корову. if you want to be forcibly, okay. Если вы go, хотите силой take забрать her. корову, пожалуйста, берите. They went, И они пошли. and story is saying, И suddenly cow become very big, легенда гласит, что корова стала просто огромной. very big. And then she opened the mouth, В какой-то момент она открыла рот, and all soldiers going и inside. все солдаты оказались внутри. She eating everyone. И она просто всех съела. And then many soldiers eat, and few soldiers left. They running И start. They несколько ran. солдат, оставшихся, они They went to king. убежали, прибежали Say, к this корове. cow is not normal cow. Сказали, это какая-то ненормальная корова, This is miracle. это чудо такое. We cannot win her. И хорошо. He said, okay, now I come. And he said to all army, come with me. We attack to ashram. Всей своей армией, Take this поведу я, cow. мы идем все вместе со всей армией атаковать эту корову. Came master again me is on the door. Снова в дверях стоял мастер. Vasishtha. Vasishtha said to king, if you request И me, мастер сказал, if you surrender me, если ты мне сдашься, if you say если ты I need, если pray тебе to me, действительно request to нужно, me, если будешь maybe I молиться, can give. или, может быть, попросишь And what меня, reason, why you want, я if you посмотрю, say, по какой причине but тебе if you нужно. come like you are king, Но если ты I пойдешь с позиции короля, я не дам. king not listening to master, he said, okay, I go Король не and слушает. take the cow. Король пошел забирать And корову. he went, he are very brave, Ну, very strong очень man, сильный и смелый мужчина. and came to cow. И он пришел к королю. As he came near to cow, Как только он стал cow покорять gave one leg, король, and he far away, пнула его, he flew away. и он отлетел. So king also understand this cow is not, I cannot win this cow. Король тоже понял, не могу его. Then Vasishtha said, if you want to win, if you want to take this cow, И мастер сказал, если хочешь, first you have to fight with me. тебе нужно сначала сразиться со мной. And if you fight with me, first you have to do meditation, be more powerful. А Strong. если тебе нужно сразиться со мной, то тебе надо сначала накопить Okay. силы, чтобы немного медитировать. King say, king is very egoist. А Ego король man. очень, Very очень egoist. большой King мэр. is king. Ну, король есть король.
So he said, okay, now I go to jungle, Он сказал, теперь я иду в forest and do и meditation. буду там медитировать. He did meditation many years. И очень много лет он медитировал. And slowly he coming in bliss. И Coming in bliss. это блаженство. Very strong, very good power, У него очень много сил. very supreme power he got. Then he came, И когда он пришел к власти, and as he come, first he go to ashram, сначала он пошел к to Вашиштхе. Vasishtha. Vasishtha in his room, he Мастер. know now. Now this man has meditation. He has meditation. И тогда He in meditation. мастер понял, что этот человек Vasishtha not came to out. медитация, он не стал выходить из комнаты. He living in his room, he not came out. Он не выпал, This остался man came. в своей комнате. Пришел Want to take the cow, мужчина, захотел взять корову. and cow also is weaker. Because this man, king has more И meditation корова power, тоже стала слабее его. inner power. Потому что Consciousness power. было очень много осознанности, очень много силы внутри. She very afraid. И корова Before боялась. meditation, she kick him. До медитации Now она she cannot, просто его пнула. because she knows he is much more. Но потом она So he just taking the cow намного start. сильнее. Then Vasishtha came И он стал, out как бы, опять же, Say. корову, и пришел мастер. to king. И сказал, First you talk to me, сначала, first you fight to me. сначала мы сразились. Then they с both тобой, are fighting. И Start. тогда они начали сражаться. Not fighting with sword or gun or anything. Inner power. Не оружие, а как бы внутренние силы. King just throw one power. Vishwamitra has one stick. Always he put hand. He just put a stick like a om. У мастера Every посох, power coming from king, и от короля Finish. шла очень большая сила, every power coming, а мастер защищался master is посохом. master. With master no power work. И на мастер какая Then сила, какая slowly, сила slowly работает. king is losing. То есть никакой Then воздействия. Vasishtha said, Vishwamitra, not like this. И так, Be surrendered to me. король стал терять силу, и мастер сказал, ну не таким образом. If you surrender, Если ты сдашься, surrender to me means surrender to existence. сдаться мне, значит, If you surrender, I can существование, give cow. сдаться всему миру. I know you want to give food to Если people ты сдашься мне, то People are dying счастливый because they человек. don't have food. I can give, but if you fight, I don't. Но если They very super. если in ты будешь bliss. сражаться, And which Vasishtha said, just one step more. Just go one step more. и мастер Just сказал, surrender. ты уже в блаженстве, вот тебе нужно еще And один шаг, this тебе king нужно просто сдаться. Has bliss, has meditation, И у этого короля But было блаженство, была super медитация. ego ones. Но у него Very было кому-то subtle ego. огромное эго. Very subtle. I can do. He has power. He can make. So story saying, then he go again И легенда гласит, что to он meditation. снова пошел в Then медитацию. many years he did И очень meditation. много лет он снова медитировал. But finally he not get. He want, Vasishtha said just one thing. Just surrender to me. Bow down. Мастер сказал, ему Just нужна surrender. всего лишь одна вещь, просто, Everything will be okay. просто сдайся, просто, Because meditation want you be surrender. потому что медитация хочет, чтобы вы You be сдались, surrender to master, чтобы вы surrender to сдались existence. миру, сдались мастеру, And then everything okay. и тогда все хорошо. So his story is like this. So then whole life he not make. И He not surrender to за master. всю жизнь он так, He is very high он очень and master is высоко, very high. он Master is так totally и high. не сдался, мастер they в not любом случае был выше по So need meditation coming. When as your meditation going up higher, your subtle ego will be developed. Ego develop inside. Чем выше I'm вы meditating. поднимаетесь, тем I am high. You have power also. Little power coming in you. медитатор появляется. More power coming in you. And this power makes you subtle ego. У вас появляется This ego сила, is и not. появляется Has to be эго surrendered. больше. And then in this story, this Vishwamitra, this king, when he get bliss, И когда тут король достиг блаженства, then he, and when he getting in bliss, whatever he say, it will happen in his start. и все стало He said, be like this, become like this. Все стало происходить. Then he has one ashram, У него была make шаг. ashram, То есть, сделал большой шаг. and then one his relatives came. Когда приходил кто-то из его близких, He was also king, like a cousin or somebody. родственники, And he said, I heard you can make send two people in heaven with body.
И он сказал, не слышишь? It never happened. Что ты можешь отправлять, Nobody can go in heaven with ты body. можешь отправлять людей в First you have рай to leave the body, then soul is going in heaven. вместе с телом. But he said, okay, sit with me, we do meditation, I make power, and I want to try to send you with body. Ты можешь сесть They рядом, both медитировать, sitting. и ты будешь сам Meditation со is и done. отправишься в рай. He pushing the power, И он стал направлять силу. Vishwamitra pushing the power. Slowly, slowly his power very strong, Потихоньку inner power also very strong, внутренняя сила была meditation очень power. высокой. This man is lifting his star. И тот человек, With body. который на работу, стал He is lifting, приподниматься going наверх, to a sky. и стал лететь в сторону And неба. when he lifting with body, he going to start to heaven. From heaven, Devas looking. И смерть смотрели на Down. то, что происходит. One man coming in heaven with body, Человек в теле идет it в will be рай. impossible. Это же невозможно. It will be chaos. Это же такой хаос будет. Whole nature will be disorder. Будет If it will happen. беспорядок во всей природе. Nobody can come with body. Никто не может в рай. If you want to, оставаясь anybody в теле. want to go in heaven? Also to you I say. If you want to go in bliss, Если вы хотите в блаженстве, want to go in heaven, если вы хотите оказаться в раю, first you have to leave your body. он по сути вы Leave the body. So consciousness is going. Когда вы покидаете тело, Consciousness can. ваше сознание Body cannot. Body is part of earth. отправляется has to be in earth. в рай. А тело- And then this тело man, через- Vishwamitra pushing him, this man is going. И тот человек стал подниматься по воздуху. From there, they was looking. They also pushing power. No, he cannot come. Из рая тоже стали Otherwise we finish. Everything will be finished here. Мы не пустим их, потому Whole что system of the nature will be беспорядок. finished. Беспорядок So природы. they pushing here and he pushing, Vishwamitra pushing him to up, go up, they pushing him down. Когда он направлял So something happened. снизу вверх, Suddenly this man, he is going with stand, going toward sky. Suddenly и этот человек, they was pushing power, he то go есть энергия шла здесь сверху и снизу. opposite. Человек Like luggage, sky and heading to earth. И человек просто ну, как And пригнулся God, и then завис in him слова. calling him Trishanku. Его назвали Trishanku Тришанку. means cannot go anywhere. То есть человек, Want который to go не here, может but пойти никуда, head is он, there. головой- So he is hanging. головой висит вниз, а ногами вверх. He is hanging in sky, И он in висит- middle, висит- not in висит sky, посередине, not in earth. между двумя мирами. And this story I say because this thing happening to seekers. И это To you то, also. что часто происходит с When искателями. you come to master, Когда вы приходите к мастеру, master push you up. мастер поднимает Give you вас one наверх, push. You just, your earth is finished, you going to ваша start земля with sky, заканчивается, вы looking начинаете start лететь, with sky. лететь в небо. But you are not ready, you want, I will be in body Но вы не готовы. and go in heaven. Вы говорите, я хочу быть в теле и отправиться в рай. Be in body and be in bliss. Быть в This теле is и not быть в possible. блаженстве. Это невозможно. It is not possible. Then you, mostly all seekers become like opposite. И побольше Looking the earth, всех искателей Want to go in sky, but looking earth. лететь But в this небо, is master grace и also. смотрят на землю. When you come with master, master push you, Ну, giving you one push, ну, show you sky, мастер Go помогает to вам, sky. чтобы показать вам come to bliss. небеса, блаженство. So mostly happen opposite. Очень часто происходит так, что You cannot be in earth also, you cannot be in world also, and you not have it. вы bliss also. и еще не оказались So middle в in блаженстве. hanging. И люди Everybody hanging like this. практически все зависают посередине. And then very difficult. You cannot enjoy your world and cannot be in bliss Вы also. уже не можете наслаждаться So mostly на like земле, и вы еще не оказались So this в story I say, this happened. When you come with master, come to master, Когда вы приходите к мастеру, first thing he pushing. одна из just первых give вещей one это то, push. что начинает вас ну, как-то запускать. And Да. then you start looking the sky, Вы начинаете looking смотреть the bliss. на небеса, на блаженство, flying start. начинаете летать, But you don't want to leave the body. но вы не хотите покидать тело. You want, I be in body and bliss also. Вы хотите, я хочу This быть very и быть в блаженстве. Almost impossible. Ну, это So невозможно. you be ready Будьте to готовы, leave your body, будьте готовы покинуть тело, leave your mind, покинуть ум, leave your ego. оставить Bliss is эго, here. Bliss always. а блаженство и так здесь. So, therefore,
not so much blessings is happening. Именно поэтому Not so many people get blessed. не так много людей Because you достигают want- блаженства. Slowly meditation makes you Медитация make ready. потихоньку Okay. подготавливает. One day I leave. Окей, One day I go out of body. однажды я покину One day тело. I die. Однажды я умру. Meditation is art of dying. И медитация это как бы искусство. Meditation is art of искусство living. умирания. And meditation Это is жизнь. art of dying. И искусство жизни. How to live good И искусство and then how to умирания. die good. Как жить хорошо и как If you are ready to die, bliss is short. Если вы готовы умереть, Ego has to finish. эго Mind go закончится. here. Existence is short. Уходит ум, Existence называется is here. блаженство. Existence always here. Существование Only всегда your здесь. mind has to remove. Просто нужно Mind has to убрать go. ваш ум. Ego has to finish. Нужно закончить. Ego go. Showering is happy. Исчезло ваше эго и So this story just I say. So everybody, mostly sannyasi, эта история, которую become рассказала, Trishamku. она многих содействует. Trishamku like this man. Человеку. He cannot go up and he cannot go Он не down. может идти Now he is hanging in middle. и уже не может опустить. And this is happening to every seeker, every sannyasi Происходит с каждым, who are seeking. с каждым, кто ищет. Now you cannot enjoy so much in world По also. сути, вы не так Okay, сильно you go, наслаждаетесь тем, что okay, I like this, I want this, going some days, after some days. Ну, то есть No. вы хотите, говорите, Да. я хочу это, я хочу то, но через несколько дней вам это уже не интересно. I want boyfriend, Я хочу, Okay, go. Few days after. Ну, No, парень not или like девушка. Окей. Not I get whatever I want. И вы это получаете, понимаете, ну, как Okay, бы, want money, want правильно, this, особо want не that, want that. вы хотите. So many desires. У вас очень You много going, желаний. but if you get once, if you get taste of bliss, Но если бы вы хотя бы на секунду получили if you get real love, вкус блаженства и настоящей divine love, божественной любви, as your heart is open, как только ваше сердце you get the taste of open your heart, если у вас open your real love, вкус then настоящий, no настоящей любви, anywhere you can be satisfied in the world. просто не No anything can make что ничто в этом мире не сможет вас удовлетворить. Because that love is the pure. Потому что та любовь, которая Highest. очень чистая, If высочайшая. you get once, Если no anything, no any person, no anybody вы can give один you раз это satisfaction. почувствовали, больше никакая вещь или такой человек не But может mind вас want, удовлетворять. mind think maybe there, maybe this, Хочет, maybe он, that. может быть, это меня порадует. If I get this, I will be okay. If I get that, I will be я буду okay. счастлив. Okay, try. Окей, пробуйте. And this game is happening. Ну, идет такая игра. The master say every day, okay, go, try. Каждый раз Be говорит, with окей. girl, woman, Быть с wife, женщиной, быть с husband, мужчиной. this thing, that thing, that thing. Finally, after some time, Через какое-то время you have to come back. вам нужно And when you come back, когда вы as is your heart coming, когда open ваше your сердце heart, раскрывается, open your sky, coming in the сердце sky, раскрывается, you go. Then is you satisfied. вы So отправляетесь meditation в finish, ваше удовлетворение. slowly finish your world. И медитация Worldly desires, заканчивает finish. наше желание. Meditation as you come to master, as you come to near to him, first thing happens, slowly your interest of the world is finishing. Поскольку заканчивается ваш интерес Only he is к living. внешнему. You love him, Вы любите your мастера, all energy with him, и ваша энергия с and мастером. master want your all energy Мастер come to хочет, him. чтобы вся ваша энергия, Everything come. и всё, Okay, you need something, you do work, little work, работаете. this thing do. But if you love the master, your all energy coming to master means coming to you. Если coming вы to любите your мастера, heart. и And heart. 100% энергия идет к мастеру, это значит, эта And then энергия one идет day. к вам, идет к вашему сердцу. Finish. One day, only left, I want to finish. И в какой-то момент останется только что I want я to хочу, die. что, да, чтобы всё Meditation закончилось, means умереть. I want to finish. I want to finish means I means Означает, ego. я хочу закончить This is это. my ego, I want to finish. Я хочу, чтобы умерло эго. Ego finish, everything perfect. Как только умирает эго, Much ego, все Big совершенно. problem. Большое эго, Less большое ego, проблема. less problem. Меньше эго, меньше Very проблем. less ego, very less problem. Совсем мало эго, No совсем ego, мало проблем. no problem. Нет эго, нет проблем. Mind finish, ego finish, nobody is their problem. Нет ума, нет эго, нет Then you will be like a bird. Тогда вы будете When want to eat, как eat. птица. Когда захотели When want to полететь, fly, fly. захотели полетать, полетели. Every whole nature is yours. Вся природа Want to ваша, sit in ваше this tree, просто лежать. okay.
That tree, okay. Вы полностью свободны. This house, okay. Every house is a bird. Bird has every house. Каждый She дом. want here, she want to go there, Птица может she жить want to go there. Весь мир ее Sometimes she chit, sometimes silent, sometimes dancing. потанцевать или Just moment to moment. быть в тишине. Жизнь от момента к So моменту. become like a bird. Вы будете как птица. Just fly. Просто And when you become like a bird, когда вы станете you как can птица, fly everywhere. вы можете Wherever you want. где вы хотите. No any goal, no any destination, no any want. Just feeling okay, I go here, go here. Просто Then suddenly move, go back. летите Yeah. куда So хотите. birds is like this. Птицы живут When именно. you know mind, when ego is finished, Когда заканчивается ум, заканчивается like это. fly. Вы просто And whole sky you can fly everywhere. вы можете летать по всему миру. Every whole sky is your house, И все небо, wherever you want. куда вы No any fixed house, but everything is Нет your house. никакого привязанного. Then you don't have личного дома. this is my house, this is my thing, this is my that. But everything is yours. То есть нет такого, что это мое, это мой дом, тот мой дом. Все So ваше. ego finish, everything. Заканчивается это, You are everything. и вы все. You are bliss. Вы блаженство. You become one with everything. Вы становитесь единым со всем. So meditation with it happened. This meditation techniques, whatever you do, Все, что вы делаете, prospects. ну это подготовка. This is not meditation. Это еще не медитация. Meditation will happen once. Once you go, so go. Медитация Then you gone произойдет far один ahead. раз. Когда Then один you раз never там come окажетесь, это навсегда. Then you always there, Тогда вы всегда, always beyond the mind, всегда будете за out пределами of ума. mind. And more question? Anybody? Еще вопрос? How you are, everybody? Как вы себя чувствуете? After Goa, Gokarna, Здорово, вы себя чувствуете? many people you coming from there. Yes. How is it? Somebody said a little bit sleepy. Go sleepy? Кто хочет спать? Lala. No, I asking how are you? Goa after Gokarna and finish, how are you? Ну как вы себя чувствовали после того, как закончится Карнака? 10 days maybe. Последние дней 10, как вы себя чувствовали? Болезнь. Was good time? Some people were sick. Who was good? Кто хорошо себя Хорошо, чувствовал? хорошо. Who Нет, ну was- мне хорошо, Who но was я... no good? Some days. Same. So. Some people Тело болеет, а внутри хорошо. who are very bad, Кто очень плохо себя who чувствовал? are very bad. Depressed. Глубокая депрессия была, я совсем плохо себя чувствовал. Okay. So today we starting the fourth step, Сегодня начинается четвертый ступень. and today after lunch we start И сегодня после обеда мы from начинаем. 2 o'clock С starting 2 часов начинаем. 7 days, 7 дней. and these 2 days also retreat will be. Ну, кроме того, Meditation 2 дня retreat. будет ретрит. Who want to join, Те, кто хотят they присоединиться, can join also. They can do 2 days retreat. можете Who делать. doing group, anyhow 7 days. But who not doing group, Для тех, кто they want to do Алексей, retreat, все, кто хотят 2 days retreat they can. будет сегодня и завтра 2 дня. So after meditation, now 11:30 will be one meditation. В 11:30 будет Today we медитация. do heart dance meditation. And after this meditation, И после этого before lunch, активной 1 медитации, o'clock, then 12:30 to after just meditation finish 12:30, people coming, group people, и после медитации talk to them. 12:30 просьба We подойти. will meet Тех, кто на 12:30. группе. After group, who is doing group, 12:30. То есть After meditation, 12:30 все, we кто will делают meet. ступень четвертую, I will talk. приходите сюда, можно будет обсудить некоторые вопросы. Any question more about group or retreat? Может, Anybody есть want какие-то to еще вопросы ask? по группе или по ретриту? The group is the people that registered or that have been with you for longer? Or Hmm? the group is, what does it mean?
No, this group is has fourth step Тоже of samadhi четвертая ступень. and have first step, second step, Нужно third, пройти, fourth, конечно, fifth. первый, второй, третий. So who did three Те, steps, кто уже три only прошел, they третий, они those попали people четвертый. doing. Other people who want only 2 days И все today, желающие только ретрит. with group people. Ну, They вместе, can. вместе с теми, кто проходит группу, все вместе медитируют. This retreat will be like this 2 days. In this retreat will be 2-3 active meditation and 3 sitting meditation, sitting type meditation. So like, because retreat will happen when you together, few people doing meditation together, so more energy. И очень хорошо, когда люди собираются вместе. One person doing meditation different, when you do together with few people, it's very different. Большое количество And if людей, you do это совсем around другая. master, А если вы then еще much more с different. мастером делаете, еще и в группе, Big energy. очень большая энергия происходит. and retreat with only one thing happened. When you do retreat or group, your more energy wake up and our need to break your blocks, Чтобы проработать ваши блоки, open your new centers inside, открыть ваши need новые big energy. центры и поднять энергию. Bigger energy is needed. Small energy И will not для, happen. для этого, для того, So чтобы you need увеличить big центр, нужна energy, большая then энергия. force, then break your all blocks. Blocks we have. У нас есть in все body. блоки. What is blocks? Что такое блоки? Blocks is like you, sometimes you become angry. Ну, например, вы иногда Anger. злитесь, вот, испытываете Many гнев, times happen in everybody's life, you become anger, просто у вас злость, you become greedy, или you жадность, become jealous. или вы ревнуете. And when you angry, jealousy, Когда у вас есть Emotions, злость, или and you эмоции, cannot или ревность, say this, вы не можете об этом сказать или выразить, cannot expression. не можете это как-то показать. And then this energy, anger wake up and cannot expression, then this energy go Гнев поднимается, block in и the body, будучи не stuck выраженным, in the body. превращается в блок. So our all body is stuck with Все energy, наши much тела stuck. — это блоки, Everywhere blocks. застывшая энергия. And they, because blocks, therefore your energy is not flow, therefore you cannot И ваша enjoy. энергия не течет. When you are sad, sadness means your energy is stuck, is blocked. Печаль — это значит, ваша Not энергия flowing. не течет, это значит, у вас So блок. when you do meditation, strong meditation with group, with one energy field, then this blocks is Большое opening. энергетическое поле с группой людей. And then suddenly your anger is coming out. Блоки Sometimes исчезают. happen in meditation, without reason you feel angry. И иногда Without вы reason без you причины angry. испытываете гнев. Without reason you irritate, Или вы with one person, two person or with everybody. раздражаетесь на несколько людей, Because this is всех your людей. block. Это ваши блоки. You have stuck. То есть and это this блоки is застряли, cleaning они is проработают. So has to clean your all energy. И всю эту энергию нужно And очистить. when energy is clear, energy is flowing. Чистая, она начинает So need to meditation makes clean your blocks, cleaning your медитация очищает ваши energy. блоки, As очищает your ваши energy is clear, Когда ваша so энергия чистая, with retreat and group it is happening. это происходит Yes. очень часто вот на группах и на ретритах. So we doing. So who want to do it? Retreat Кто also. хотят пройти ретрит, In retreat this thing happening also. 4, 5, 6 techniques every day. кроме того, мы Using проводим 5-6 And which technique you like, Те which technique you enjoy, your heart will вам say, понравились, I like this technique. те техники, I которые enjoy вы this сказали, technique. нет, мне And эта then техника this нравится, technique you use every day вы можете in your home. просто practice. в своей домашней жизни Every day, 1 каждый hour день, 1 час. meditation. And if you do 1 hour meditation, slowly, automatic, your life is changing. И если вы Your life делаете will be медитацию different. каждый день, ваша Every жизнь day, all your blocks is clear, автоматически меняется, energy is flow, ваши блоки. and this flowing energy is joy. И ваша энергия When начинает your течь. energy is flowing, Когда then энергия joy. течет, тогда вы в радости. When energy is stuck, Когда энергия Sadness. застряла, вы в печали. sadness means energy is stuck. Печаль — Not это значит, энергия не течет. And meditation clean these blocks, clean this Медитация stuckness, очищает эти блоки, clean your, make you flow. делает вас, превращает вас в поток. So, okay. Now enjoy the music, Наслаждайтесь музыкой, some song, спойте песни. mantra. Who enjoy, who want to sing. Если кто-то хочет петь, пожалуйста. Enjoy.
retreat and group, give name to Saraswati. She is there. Группу или ретрит, запишитесь. Last one.